ciężko i to dobrze, bo na tym polega, abyśmy potrafili znaleźć wspólne rozwiązanie dla dobra mieszkańców i gminy. I czasami wielokrotnie możemy się również na tej sali nie zgadzać z pewnymi rozwiązaniami, ale myślę, że czasami gdzieś znajduje się ten złoty środek i kompromis wielu rzeczy. Nie prosto za każdym razem jest to tak, jak to wygląda z tej strony, ale chciałbym podziękować Państwu za tą pracę nad budżetem. Również za sugestie i podpowiedzi, które wielokrotnie zostały wykorzystane. Czasami ewentualnie gdzieś to wynika pewnie z kwestii niedomówienia lub nie do końca interesu gry w ten sposób. Ja rozumiem, że każdy z Państwa reprezentuje pewną grupę społeczną, natomiast burmistrza realizuje zadania całej gminy i wszystkich. I musi w miarę starać się, żeby ten budżet był zadowalający dla całej gminy i patrzeć trzeba na to, o czym mówiłem na początku, dla przyszłości i patrzeć nie na jedną kadencję, tylko na wiele, bez względu na to, czy ktokolwiek zostanie, czy nie z nas dalej, ale o to chodzi, żebyśmy mieli możliwość tworzenia dobrego wizerunku i dobrego rozwoju społeczności naszego miasta i naszej gminy. Ja tylko chciałem jeszcze dodać, żebyście Państwo również dziękuję za to zrozumienie, te zadania, które zostały głównie w autopoprawce dodane do dzisiejszej uchwały, są bardzo ważne dla rozwoju naszej infrastruktury miejskiej. I za to chciałbym podziękować, że również nad nimi praktycznie przyjeździliście Państwo do porządku dziennego i to cieszy, że patrzycie również właśnie w przyszłość rozwoju naszego miasta i gminy. I chcę powiedzieć, że w tych pieniądzach ostatnich, o których nie mówiłem tego przed wystąpieniem, aby ewentualnie nie mówić, że się chcemy chwalić, ale teraz chcę podziękować, bo myślę, że jest za cel, żeby nasi mieszkańcy wiedzieli, że wprowadziliśmy do budżetu, proszę Państwa, przebudowy dróg gminnych, o których tutaj dołożyliśmy te 900 000, aby stan dróg naszych uległ dosyć drastycznym zmianom. Część z nich została troszeczkę teraz podzielona, może inaczej, lub wskazano niektóre zadania, ale myślę, że najważniejsze, że pieniądze ogółem pozostają w dyspozycji na drogi